bangke ili tuampan artikel 244 India Constitution lo nang tok pidak nekan trokep itu tuampan Ronaldo lo nang tok pitang apis tami tuampan autonomous state abang nai bipedet alam thei phatak bang ili tumangke lake mathau ne pin alam lo asi jasmet per alam bangke ili tuampan awe hemprek aparman uwi ko ano tumache song langke la sola mang tum matha jasmet pet matha lo te lake ime kriklo pro balam bino lasi ili tumhan hili emu chot tum cholo are ingsu tum solo hem kang sam dam nang lo hemprek kang thima farman pen lasi no na porke ili tum khai lam chu pen dhorom lam chu pen party lam chu pen men si tum laso mass contact ni tum arong mate ili tum door to door ahem ka homri jam stamini tum dam nang koklo jasmet pet bang ili tum labangso door to door program bang tung lake ani sini ni wet penlai kang ton kokji kali lapen genili tum bang lake hemprek long letik bang tung bang kachi song bang ing ton telo lage klem bompo atheli tum langdam nang kedam tangani tai tuhan India angdang pipen itu tuhan India Home Minister si Amit Shah si tuhan karbing long bang lo di la so selang hemprek ta nangi pinangunji ajakong ta alang li tum dolo sami ili tum tuhan India Prime Minister ta wanglo anikang silun thepilong ta sami alang li tum hemprek alam si ni degang ke pulo dang de ili tum akai phan khai so phan ke kaita aking paganum sinaki bikogi si kamatha apo si ili tum no namang ke chicha ko nelo ili tum uwe kimi jasmet pet uwe kimi riso yang tum si chisong pangtang thunang pu lasa wang so ka chisong ke lasi ili tum nekan ke apilo bode kisungta ili tum chethek thepin pu non kisung kon ma kisung molam si kisungta lan si sum thupo lapena bisitula lasi nili chunigri lo ili tum hemprek kang thim long le tiga bangke ili tum long le philang cherai komune lapen ke ili tum ajara sai mus tami ili tum chip la bangke tum klemuni lasi aprang si ili tum ke hemprek hello hemprek hello ili tum han kijo gwana tuwarlo lahen lo tum pachunang po lasi awe ki bangke ili tum bange chisong ta awe bange chisong ilo ni tum ta lasi non awe bangke ili tum jasmet pet bange hemprek balong luna karbi don ta thunut wa thepien mesin litum ke door to door a program ta dengnang koklo la hello jasmet pet bangke la sulam si kadogo phanda pachini pon lo itum karbiang long rat la khai dhoro malam khai lam chibu bepin mesi la si la pon lo la bangke jasmet pet akimang pon la halo ilitum karbiang long Bharat kasaria lolong konstitusi long ketok dak artikel 244A also ron pen ilitum autonomous state kecelong nang jakong do apen te ilitum aron do lasi laso artikel 244A ilitum ningkan trokep dolo ilitum han konstitusi long ilitum han nang ithik pi office me ilitum anta celong elang lasi laso artikel 244A mate autonomous state ilitum puthot kapalong thui phan ilitum cesong nangi laso cesong nangi pelonte itum ka cesong pangtang poneng pote itum mangke rat cetu neng pote labangke ilitum mangke rat along kumrium neng a konstitusi tin arong tin adon tin bang putin ilitum laso puthot ka cesong pangtang SDC KSA KNC pen ka cesong pangtang ponji phan ka cesong ke jap ponji phan si laso bangsi itung mass contact tumi pen borjan constituency mangke labangke chenglo KSL pen SDC from mesi chenglo lapen te longpho pies an tangelo tuwi kararong si tuwi sanglo lapen te central karbing long ke dak bokolia pen chenglok ho parokwalo an mangke pini pen si cheng pon dak long mangke lapen te nijang karbing long ta pini pen si cheng pon po lasi jasemet pen atipi mangke buthot 86 ahur kache song koson ma lason kache song samdin ben peaceful democratic mass movement lason kache song ajak kong kache pathei phan rat pen kachingki rat ka pangrum hala sobansi la niritum tumi pen SDC phone pen de KSA pen cheng pon lo hala halo jesem pen la pen la so kache song lo make la make asitina party phanda lake asitina khe phanda la pen de asitina religions phanda la phan mangke lake chuningri lo KSA SDC KNCA hin pen la pen de youth front pen ahin ben chuningri lo laso ko che songolong nang che tudun prapet ji phansi
chuningri padikrim lo halah lo SMS tepi bangke